Hello, ka nam mite ho, nabonchauvin nilhah pha. Kei kahi le Tony Sangboi na. Nahet jing ma bang uvin. Tuni thilsoh chu kipapina thu kahin seinom in na. Nam sepai ho, samsao ho, khosung volunteer ho, muntina Kuki chate jouse. Tulai tah main point hi Jiribam lang tabang ahi jengin. Mun jouse chu boi lheh jongle tulai tah nunao chapang hon lunggim peh, nam lamkai hon lunggim peh chu Jiri lhang ahi jengin. Jiribam ti tengle eimi tam toh kilouvin na. Ipi hijongle gam nam a dinga kipedoh ani ani a pun be jengin na, kipa um behseh jengin hitabanga. Kuki Zo chate kipun khom uva. Amun amun na, alhang alhang idel thei pau a loupi behseh jeng hiche jeh a chu kipa thu kahin sei ding ahin tin. Imacha hijongleng news phong jong kahi poi o. Tuni thilsoh ho bang chu Manipur government eiho that chimit dinga Jiribam langa isopi ho that dinga akon nauva. Sinama. Hitia chu ana suboi chu isopi hon na. Ichan a kipa um ham na. Chuchu hitah chapa ti chu kahin phongdoh nom in, number one in. Meitei ho aguchat dan dan chu. Chu firing kichai jou vang hi. Eimi ho khoa chu kalu u nauva hitia sum le pai almirah ho kihon uva. Kilah kit noi chu. Ajamo dan huna e sante. Van Pathen in nang oilou ding katahsan in mo um chan hijongle hon copy pou hitin. Eiho chu saipi achi ngai a chi jing banga kho eiho Kuki chate tua ichi jom jing diu kanom in. Keiho jong hi iti sei daham, neocha cha pan kalah na hoa, lhai jeng kahiuvin na, cheng khat cheng ni ho la, tulai dinmun a hi. Kakipah e, ipi hijongle, thum ni li e chi tan Jiribam lang boina hi. Pathen in eipanpiu ti daham, athi be, ahinkho, iti sei daham, akikap li, ahinkho kila, akiman be ti hi thu kija be naipon, hiche chu inam gollhang ho, inam samsao ho le, Jiri lhanga tah chapa ho, village volunteer ho, nangho jal a hin. Kipa um behseh jengin nangho jal a, nunao chapang, damtah a, Kaimai area langa, KKL ho panlahna jal a, damsel cha Kaimai area lhung tauve, kicholdo na mun diu. Ti thu akijan, kipa um mama jengin, Jiri lhang hi kei chun, KKL, KSO hatlou tam kana ti in, ahivangin tu chunga hin athah bet na kijadoh kit in. KKL Kaimai branch Jiribam lhang ho jong pachat mama jengin, nunao chapang ho nana toldoh uva, hitia Phaitol Tatbung hoa kana, Phaitol Tatbung area pana Kaimai langa. Mi jat ham khat hi, chomkhat kichol din, thu asat pet na, um dingin ache tauve ti thu akijan. Nam lamkai ho nangho panlahna jal hin na, kipa um behseh jengin. Tuni thilsoh chu kaga kipa dan dan hin na, keima personal a kaga lah jongle, chan a kalunglhai hitam na bol hoi behseh jeng ve. Henge alangkhat a mi aja aja, nga le gup 20 thi ahipouve na. Ipi jongle, ehsan ho hung kitol uva, nahon mol chunga pana nahet suh uva. Tah chapa, Kuki chapa te napan uva na. Amaho jong, leitol in jong chopsah louva. Na meithal u nasa kah uva nahet pau talou pi. Chule abeh lama mi khat agari tol pau na. Aga kap lih kit jong kipa um behseh jengin Pathen ithangvah uvin. Hiche sei lama Pathen kathangvah ahipon na. Imelma itha jeh uva chu kakipa thu kahin phon ahin. Ipi le Meitei ho hi tua ha, kona hung kigo diu. Mo, amahon kisei le Tiger. Kumpi bah kai imu lai nei kai tho tauve ti diu ahin na. Nuijat um ma um mo loi chan chin. Mo lunggel a chu main road national highway chu apa ahi sa u chu. Ahivanga Kuki chaten ina toupha dan u chu vetsah ahi kit in na. Lungngam tah Chinthong Laijang area nahet pau chu aloupi in tun vannoi kithang tan. Hitabang hi ding ahi kasopi te ho. Adeh a samsao lang ho, volunteer lang ho. Ha pan pang uvin lang kicha lou hel nung chon hih uvin lang na. Thi ngam a pang pang chu dam ding ahi ti pa hi gel u hitin. Ipi le khonung ding. Kum asang asang cha itu. Itu suan teu ding gelna jal a hitabang a hi, nam natong ding hung kipedoh nei. Galkap theilou hani oimo hi nang lungset tah in galkap thei pasal tu chunga Kuki chapa ho hi. Damsunga leiset kichai ni geiya hetmil neilou diu hitan na. Hitia thisan maisan puma gal idou le ihung lolhin diu hi. Thi ding kicha pou te ti hi kahin phondoh ahin kasopi te ho adeh a koi group koi group hile Kuki min a gakalsong ho jouse pachat nom behseh jeng uvin avel vel in jana sangpen kahin pe uve kei ima hijongle. Hitabang hi ding ahi sotna pat na. Jiribam lhang bang chu Lamka khopi a pat kenga iche ding le ni nga ni gup hi chu. Thinglhang kijot a mol le lhang na la genthei tah a thu na jah jah uva na del uva chol le gim a ulsa longa gilkel dangchah na thoh uva amol amol na chop khop uva Jiribam lhang na galhun u chu thu kahin jao uvin kakipah behseh jeng uvin. Na lhun nau khomin ho kisei da tan tin hijongle Pathen in na ching jing uvin tin. Chule alhang mi jong kho ichan a kipah ham na. Tehse upa ho kum 60 val mi ho jong galkap a kipedoh chu. Eiho lunggel a hi Jiribam ten peace ala u hi nomtah um uve ipi don nong ngai da ham. Thina hi diu ham iti mai thei uve khat le ni chun. Chule neokhat sum le pai don thu hung um in jan lhan kahin phapon kakipah behseh jeng kah lah a. Mi khat mi ni in hitabang a chu tam hijong themcha cha nin pe khom u ahin hichong hi kache lha jeng nalai in na. Hichong chu ipan lah nau khat in kamun. Jiribam lang hi ve leu chun Rani Veng, Songko Veng, Veng Nom kiti ho kimix in hiche Kimte umna mama ahi. Hiche ho chu kihuhdoh jou ta hih jongle, i gam u khu pamai lheh, pamai sa lheh jong leu hen, alou thei lou, i otdoh diu ngai tan. Majority chu Meitei ahi jeh a hi, Jiribam a khu Meitei ho toh i chen khom thei lou ahitai ti chu kahin phongdoh in hijongle, tu chunga Jiribam lhanga in le lou kihal lha ho lungneo hih uvin lang, Pathen in Jiribam in mun nanei sang uva hoijo napeh diu hi i kinepnau ahin na. Ka sopi ka palen te jong aumin, ka u ka nao ka ni ka gang ka pi ka pu te jong nadimset nauvin Jiribam lang hin Lamka lang hijongle, lungneo hih uvin lang, na in hung kihal lha chu eiho dinga athah beh a kigeldoh nan nei uvin lang. Ipi hijongle, amasapen in Hmar Kuki ho ahin, Paite Kuki ho ahin, Vaiphei Kuki ho ahin, Thadou Kuki ho nahiuvin, kitoh tah a naga umkhom pau Jiribam lhanga na kahin pachat mama jong adeh a ka sopi Hmar pahchapa Hmar pasaltha ho jong genthei nathohnau, kola nakalna ho, puma nakitolna ho akimun. Hiche ho amun chet kahesoh kei in hijongle kiseidoh pon tin. Hiche ho Jiribam Kuki chate dinga, Jiribam Chin, Kuki, Mizo, Zomi te dinga, iti seidam, thingam a gache nahi tauvin na, amaho hinkho huhdoh ding deina jal a. Ipi jongle Pathen in naching jing uvin tin. Tua hung nom cheh cheh ding ahin na, jan hi dung tuni thusoh ho sanga chu. Tua hi attack ding dimset nalai ahin, Meitei ten nop a in amu hen lang na, kei hi, aite pat viral kahi tan, khopi sung jong kache ngam tapon. Ipi jongle kei jong kati japon, ha pan a kahung pan ding, kanam mite support tilkhou a kahung pan jing ding ti chu kahin phongdoh in, nahon nahet them peh uvin lang. Ipi le ve leu chun, sopite ho adeh a Lamka, Kangpokpi, Moreh langa um hon Jiribam thusoh imu soh kei uvin na, tuni bang chu Jiri road ahin jui uva. Ajeh nei a kap mo chu, kap hileu chun nam khat boina ito diu ahi. Tua tuni nga ikap uva mi khat athi, mi khat vohpi bang bang khat abanbul ikap kha peh pau namu soh kei diu ahin na. Hiche chu map te nalai o. Tua hi eimi samsau jouse, volunteer jousen apohnatna pen Jiri lang ahin. Eikhoi khoi nau chu, eiho Meitei te mi 100 hile, eiho mi 200 ihi got diu ahin. Tua gal le tol chu hung kipan pan tabang a igel diu athah beh a. Jiribam lhang vang chu thengpan a kasei hi, ichai jou leu chu Pathen phatsah ahitan tin, amite damna ding deina jal a, alhang alhang a volunteer che ahin na, samsau lang hen lang, Kuki thingnoi mi hen lang, Kuki sepai hen lang, Kuki galhang ho hen lang, Kuki gollhang ho jongle, mi hi tamtah cheu ahitan, kakipah behseh jengin, sei ding kahepon. Jiribam lhang a eimi ho, in mun lou mun thupi tapoi lang khat ana, Jiribam town sunga cheng ho chu kihal lha ahitai. A area Vangai lhang a ho beh kha sochat leu ti deina jal a nache soh u hi kipa thu kahin phong kit in chong. Ipi le Jiribam lhang a haosa upa hen lang, semang pachong hen lang, inpi kiloikhomna hen lang, CSO lang hijongle phatechan na welcome diu kahin temin, na welcome u jong thu kana jan kipa behseh jengin na. Ajeh chu Jiribam lhang a mi genthei gam, mao go pou kisah nai ta, bundle pou kipu a 10, 20 a ijoh uva ihin u ahin. Lamka lang mi, Moreh lang mi, Sugnu lang mi, Kangpokpi lang mi ho hin eipohnat peh jeh uva hitia hung u ahin, phaten naki welcome to uvin lang. Keima cha hijong lang, atui al najou hijong lang uvin, kilungtoh tah in. Jiribam lhang beh chun khentum umlouvin, Thadou aboi pou tin, Zomi aboi pou tin, Kuki aboi pou tin, eimi chu eimi ihiuvin, Kuki chate thisan khat ihiuvin na. Ipi hijongle, nunao chapang ho tahsa damsel cha natoldoh thu kajan kakipah behseh jengin. Ahivang kei kapenna kanu vang apang teitei jengin tuni chan hin na. Phaitol langa kana hung kiputo ho an honpeh dingin kanu akisa lel lheh jengin. Kalungse lheh jengin, kapahcha lheh jengin, kanu le kapa hin na. Ipi hijongle kanu toh kapa chunga kipa thu kahin sei in achom bele in, gal le tol a hung jam ho. Tatbung khu, langkhat a Tatbung Phaitol khu boundary tabang ahitan. Hiche khu min kingahna ihin nei u, akom chana chu Leingampokpi Meitei ho khu um kit ahin. Hiche ho hi aban ban a idam ule, ichaidoh thei le ichai diu ti pa kahin phongdoh kit in, Tiger, Jiri Tiger kana kiti vang, tu chung hin kei jong ka Tiger jou pon mo sei uvin lang ajeh chu. Kei boina hi chom chom, kei kipei dan hi jat chom chom ahin na, koiman nin oimo hih uvin lang, agam nei nei lou ham, Jiri Tiger nakisah lou ham, ipi dinga nache lou ham ti jong nadimset uve. Hinge nei oimo thei mong hijongle ken, kanatoh pa hi kakihet mama na, ipi kabol a lamkai ho iti kihouto kahi ham ti pa hi. Nahet lou diu ahin, ipi hijongle, lungneo lou tah in napang uvin lang. Tuni nga vohpi thitai hung kiti chu kakipah dan dan chu, alim kaga vet le, kilou kasah kit. Achule poster khat a chu kavet kit le, lim khat a chu vohpi nahi talou na. 80% kilou ahin. Hiche vohpi jong hi kho le ho lhanga, ivang aphat le Pathen pha asah le alung hung kijam mai thei ahin na. Ipi jongle nabol hoi mama uvin, Sinam khosung mite jong, tija lou tah khosung dalha louva. Meitei ten, na in ho, ta check abol uva, sum le pai kilahna ho, kana mu uvin, pohnat um mama jengin. Hiche chu Pathen in pha asah le amaho chu phulah thotho te hin, lungneo lou tah in gam dalha louvin pang jing uvin lang, Sinam khosung mite kot lena pat Jiribam chana eimi kigol suh ho sese. Pathen in umpi uvin tin, olmo tahih uvin lang, tua nam sepai nei ho jouse hi kilungtoh tah i um u ahin na. Hia hin akah lah a koiman sagu sep pou hitin, Paite lang hile, Thadou lang hile, Vaiphei lang hile, Zou lang, Simte lang, Gangte lang hijongle. Koiman, i nam sepai ho chunga thu i sei lou diu. Kitoh tah gal a kap u ahi ti pa kahin phongdoh in, Jiribam lhang, Vangai lhang, Vangai tang, Vangai lhang hi i toupha got teitei diu. Ka ve leu chun i pu Pau Chongloi, Hangsing pa Khuang khu, namdang train a ho ta, Khongsai pa, Tatbung pa Khuang train a ho, Phaitol pa Khuang train a ho, khonung teng le hiche ho chen beh ho i toupha jing theina diuva, i tu i chau khang a, nop i sah theina diuva, Jiribam chu Jiribam ahitai na, majority Meitei ahitai, don da tau te lang khat na, hijongle, Phaitol a pat Mongbung, Sijang, Phaitol kiti ho, i huhdoh a nei neo chu khonung a dinga, eiho dinga chance um ahin, hapan a pang u hitin, ka lhang u ti jeng tang, i lhang u, Vangai lhang, Jiribam lhang ngailutna jal a ga kalsong ho jouse, jana sangpen kahin pe e, Pathen in umpi uvin tin, dam un lang, hangsan un lang, butui metui na jou hih jong leu chun, mepoh a lang in keiho lang chu na, Jiri lhang lang chu, chasan toh mepoh a lang in, chasan jong chu chini jao lou hi kit nalai ahi. Nupi ho gun chu dan dan khu, chasan kiumpi a kidonsah teitei in Jiri lhang a, ga che ho jousen na het diu ahin, ka kipah in, keiho jong taonan kahin kop jing uve, panna thei thei kahung pan jing diu. Chule mipi te hon ina het them diu chu, ijakai, jani dunga sum le pai kahin don chu. Ka number chu ache thei ji pon na, boina khat um jin, hiche number hi kahin koi kit in, hiche ana kilah uvin lang panpina hon pe nom hon na. Hitia chu, ti sedam go phel chang kon in tin ka don lai tah hin ginchat sangin koiman ahin pe be pon. Ipi jongle ka kipah thotho a ahin pe ho chunga. O, Pathen in umpi tau ho. Zalenna Kuki gam, zalenna gam, Kuki Zo chate gam tum imu kah seuvin. Thisan phal ngam in pang jing u hitin, panna thei thei in pang jing u hite ti chu kahung tao e, ka kipah e. Damsot uvin.